Qadir Hajjina Hadrati Syekh Muhammad Sulman Al-Madin Hadrati Syekh Arasad Abdullah Banjiri Mal Hadrati Syekh Kasur Anwar bin Ismail Banjiri Hadrati Syekh Abu Amin Badal Al-Banjiri wa limasyauna wa muallimina wa surjati mawduriyatan Allah yaghfiru lahu yarhamu wa mayli darajati min jannah wa yaqub bisari wa qulmi bidin akhra abna tabina wa ummina wa li amina wa li ammatina wa li khawlina wa li khallatina wa li asdadina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i balda minal muslimina wal muslimat Allah yaghfiru lahu yarhamu wa mayli darajati mu'alaniyatan Allah yunawiru qulubana wa muqawalibana mal huda wa tuqa wal afaq wal ghina wal mu'tadan islam bila mihnatin wa lam dihadin bijadi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi bid-dari nabi. Kabarin disini apabila orang itu sudah melaksanakan 3 syarat, maka di dalam hati orang itu dipalingkan oleh Allah Ta'ala hatinya dari dunia. Apabila hatinya sudah dipalingkan lawan dunia, maka hati orang itu bagana di hadrat Allah. Apabila sudah bagana di hadrat Allah, maka di hadrat Allah Ta'ala itulah andaknya bisatul insi wa mahalul fatihati wal muwajihati wal mutola'ati wal musyahadati wal muhadatsati wal mujalasati. Apabila hati orang itu sudah bagana di hadrat Allah, maka yang ditamui oleh hati orang itu adalah satu, jinak lawan Allah. Yang kedua, mahalul fatihati, dibukakan oleh Allah Ta'ala akan hatinya. Jadi Allah membuka itu melalui lewat hati, bukan lewat mata. Apabila berhasil hati, maka Allah membukakan di hati itu wal muwajahati wal mutola'ati wal musyahadati wal muhadasati wal mujalasah. Nah, dimaksud kamarian dengan hadrat qudsi dan bisatul insi, keduanya itu adalah berhenti berjalan dan sampai ke handak itu atau tujuan, maka tatkala sampai orang itu kepada hadrat qudsi. Jadi tujuan hati itu adalah hadratul qudsi. Hadratul qudsi itu artinya di dalam hatinya itu tauhidnya lawan Allah kan ada lagi nang lain. Apabila sudah Allah di dalam hatinya, itulah yang dimaksud dengan hadratul qudsi dan bisatul insi, jinak hatinya lawan nang satu. Apabila sudah jinak hatinya lawan nang satu, maka Allah Ta'ala yang kedua mahalul fatihati, dibukakan oleh Allah Ta'ala di dalam hati orang itu akan macam-macam kemuliaan. Dan adalah mafatihah itu yaitu yang datang atas hati tatkala hilang segala penyakit hati tadi dan terangkat segala sakitnya daripada hati. Artinya urusan dunia, mula hati itu sakit atau penyakit adalah urusan dunia. Kenapa jadi dunia? Nama penyakit karena ujar hadis Nabi, innallaha la yanzuru ila qulubikum walakin innallaha la yanzuru ila suwarikum wala wujuhikum walakin yanzuru ila qulubikum. Karena hati itu tempat Allah memandang. Nah itu. Jadi apabila sudah hati orang itu kayak itu, Abu Jasidin tadi, itulah tujuan akhir dari hati. Tujuan akhir dari hati itu adalah hadratul qudsi. Hadratul qudsi itu inya mengesahkan nang satu aja, ada lagi nang lah. Ada kita kadang duduk berdiri, ada ingat dunia, sembahyang ingat dunia kedua. Kalau ada hadratul qudsi lagi kita mengarah hadratul qudsi itu di dalam hatinya satu. Paling uyuh mana latihannya adalah dalam ibadah paling uyuh.
Dan Al-Fatihah itulah tujuan akhir dan terangkat segala sakitnya tadi dengan ia mengetahui hati itu akan manusia dan iman hakiki kepada muwajah. Nah, dimaksud dengan muwajah itu adalah iman yang sebenarnya. Artinya ujar Al-Quran, kamana aja kama hadap pasama wajah Allah, kamana aja hatinya memandang, di situ ingat Tuhan. Nah, wajah artinya, dan wajah itu yaitu berhadap hati dan bertilik-tilikan hati dengan Tuhan. Wajah ada kamana aja hati ini berhadap, kamana aja hati ini ingat, di situ langsung ingat lawan Allah, hanya bertilik-tilikan. Nah, ini arti wajah. Artinya apabila orang itu sudah hatinya di hadirat Allah, muwajahah dibalik. Ya, apabila hadirat hatinya sudah tersitu, jadi muwajahah inya kamana aja, inya menghadap, matanya menghadap apa aja, menghadap pohon, menghadap langit, jangan apa, jangan ini, tapi di hatinya inya selalu batitilikan pandang-pandangan lawan Tuhan. Ya, apabila Tuhan sudah membuka hati orang tak. Cuma syaratnya dulu kita mau usahai, dilatih dulu ilmunya dahulu. Ini sudah ilmunya hanya amalnya ilmunya itu dulu hanya mengamalkan itu pulang semampu seorang paling kuyupanan dalam ibadah nangaran ibadah atau dari berwudu sampai sembah, baik tuntung wirid, tuntung bedo. Nah, di situ barang hati itu dibujur-bujur angkat, jangan sampai ada ingatan selain pada Allah. Apabila ada ingatan selain pada Allah, bagana dahulu minta ampun dulu lawan Allah. Ampun kalau akibat ada dosa seorang, akibat dosa seorang menjadi dunia timbulnya. Dan wajah itu yaitu berhadap hati dan bertilik-tilikan hati kepada Tuhan, dan tiada berpaling hati ini bagi yang lainnya, dan tiada luput daripada menyebut akan Allah, maka dihadapkanlah olehnya akan Tuhan tadi, akan dia ya kan dengan anwar. Lalu inya memandang lawan Allah, Allah pulang membalas lawan anwar. Orang nang hati bersih tadi memandang lawan Allah, Allah membalas lawan anwar, lawan cahaya, artinya hidayah, taufik daripada Tuhan. Wal asrar, dan Allah membalas pandangan kurang nang hatinya sudah bagana di hadirat Allah itu dengan ilmu rahasia. Imbah hatinya terhadap lawan Tuhan, langsung Tuhan memandang kayak gitu kan. Imbah Tuhan memandang ke hati orang tadi memandang lawan Allah, Allah pula memandang lawan hati orang, tapi Allah memandang lawan hati orang itu langsung lawan macam-macam anwar, macam-macam rahasia. Jadi apabila Tuhan memandang sudah, berarti Tuhan memandang itu lawan pandangan sedentuk ada pandangan kayak kita, tapi pandangan Allah itu mengandung macam-macam rahasia. Nah, lalu hati orang yang dipandang oleh Allah itu, hatinya itu lalu mengandung rahasia Allah jadinya. Dan tiada melihat oleh hati orang itu akan yang lainnya. Nah, kali lagi dia melihat, artinya kada ingat apa-apa, ada ingat dah. Paling uyuban seorang malati dari baudo sampai sembah bayang itu uyuban itu. Menyenang barat lagi wirid-wirid, baca wirid, baca Quran, bayang sunat apa, jangan sampai urusan dunia timbul.
melihat dia atau kada menilik dia akan yang lain pada Allah di dalam hatinya, dan tiada memandang ia melainkan kepada Allah. Ini apabila hati orang itu sudah begana di hadirat Allah, lalu hatinya itu muwajahah lawan Allah. Hati muwajahah itu selalu baca cangangan. Hati baca cangangan ini kayaknya inya melihat sesuatu, melihat mata sesuatu, hatinya langsung ingat Allah, melihat Allah ada di situ. Inya ingat lawan hatinya Allah, nama ulah itu tadi, nama ulah sesuatu, berarti ingat lawan Allah dah. Lalu karena Allah ini mencangangi hatinya, dibulikakan cangan si hamba nang hati sudah hadrat itu, dibulikakan oleh Allah dengan pandangan anwar dan pandangan rahasia. Artinya dibukakan oleh Allah ini di dalam hatinya diberi rahasia siap, dan hatinya diberi anwar, cahaya. Nah, itu akibat orang duduk di hadrat Allah sudah kita. Dan musyahadah ya kan? Dan mutalaah itu bagi segala ma'anik daripada sifatnya. Karena ma'anik daripada sifatnya akan dia atas bisot, atas hamparan segala sifatmu, atas tiap-tiap hal dengan jamak, dengan keseluruhan, tiada dengan tercerai-berai, tiada dengan pirang, dan pirang itu tiada gaib di dalam keseluruhan. Contoh, ini orang yang hatinya sudah di hadrat Allah, diberi Allah pulang mutalaah hatinya. Hati mutalaah itu hatinya ini melihat akan sifat dirinya, inya mengikuti sifat dirinya yang ada di batang tubuhnya, inya pandang. Tapi di hatinya inya ingat akan sifat ma'ani dari sifat yang ada di dirinya. Lalu inya duduk badire nang dipandang si ma'ani tadi bukan zahir ini. Duduk berdiri ingat nyelam Allah, duduk ingat Allah bersifat kudrat, Allah bersifat iradat, ingatinya. Ini orang yang sudah duduk di hadrat Qudsi. Nah, ini kisahnya kan si pengarang kitab ini mengisahkan orang yang duduk di hadratul Qudsi. Apabila sudah di hadrat Qudsi, diberi musyahadah, diberi mutalaah, diberi muwajahah, diberi mafatihul mahalul fatih, diberi pulang musyahadah, diberi pulang muhadasah. Jadi anda enak semuanya itu apabila hati kurang itu sudah begana di hadrat Allah. Ada pulang gair lagi nah hati karena dunia, karena ini ingatan, apalagi dalam ibadah. Ini enam di dalam ibadah. Lalu inya duduk berdiri, ingat lawan sifat yang ada di dirinya. Inya ma'itihi sifat dirinya, tapi di dalam sifat dirinya ada sifat ma'ani Allah. Lalu inya ingat duduk, walaupun nang duduk inya ma'itihi batang tubuhnya nang duduk, tapi di dalam hatinya inya timbul seorang. Cuma dilatih dulu tadi, dunia dulu hilang, hanya timbul. Apabila dunia nang ada, maka yang ini kada kada mau timbul. Ini harus memilih dalam hati itu. Ibarat jagau itu kada mau tadu. Apakah ikam di dalam hati dunia atau ikam di dalam hati Allah? Ikam tajam. Kada mau terdua. Kalau karena Allah yang kada mau. Ini satu tak.
lalu dari sifat mutola'ah. Nah, mutola'ahnya artinya melihat gitu. Arti mutola'ah itu mengulangi, arti mengulangi itu memeriksa. Jadi inya duduk berdiri, walaupun inya nang berduduk nang berdiri itu mah inya ingat lawan sifat duduk, ingat lawan sifat berdiri. Hadirin di mutola'ahnya timbul tak buka. Nah, mutola'ah itu artinya membuka buku, nah membuka dan meneliti ditelitinya. Duduk berdiri Allah itu timbul seorang itu kada kau kadang kayak muntung ini cuma mengesahkan aja nenek. Cuma apabila nyawa sudah terduduk di hadrat Allah, hati nyawa nang kayak itu kan. Jadi karaman dibuka, mutola'ah dibuka, muwajjahah dibuka, mata melihat apa aja mata, kamana aja mata ni maharah, kamana aja talingan ni maharah, kadang dilihat, kadang didengar oleh hatinya hanya Allah. Itu orang yang sudah terduduk di maqam hadrat kursi. Syarat orang hendak duduk di hadrat kursi kamarian di sini 3 syarat dulu. Ujian Mu'tazilah Al-Iskandari yaitu jalan suluk ngarannya. Ada kita yang awamnya ya, dalam dari wudu barang sampai sembahyang, sampai salam, sampai doa itu barang nang kada timbul nanti angsulan duit anak bini nanggaran orang beribadah atau sembahyang tuh paling jauh batasannya ujung saja nang kelihatan mata ujung saja sejadah itu ujung kelihatan mata tuh nang kelihatan mata sembahyang tuh paling jauh ujung saja. Kenapa jadi ikan menimbulkan rumah sing jauhan, rumah bini di rumah jauh-jauhan, maka timbul di dalam sejadah. Jawaban kalau tahu. Lalu apa? Apabila juga dibukakan oleh Allah Ta'ala daripada hadrat kursi, timbah hadrat kursi dibalik Tuhan pulang mutola'ah, lalu ini kau menyimak duduk berdiri berabah, kau menyimaknya tak buka sorak. Nah, duduk berdiri yang dipandangnya sifat yang ada di dirinya, tapi sifat yang ada di dirinya ini tidak keluar dari sifat ada Allah di dalam situ, itu sifat jamak. Nah, sifat jamak ngarannya artinya tidak hanya orang bahar itu kayak ini jamak tahulah bahasa jamak Jibril. Jamaah Jibril itu bahari, orang bahari itu bahasa orang bahari. Jamaah Jibrilnya kayak ini. Orangnya ada bisa apa-apa, ada bisa apa-apa, belajar kada, tapi sembahyang nang tahu belajar sembahyang, wudu, baca Quran. 3 ini gawiannya. Sisanya ini kan sekolah, baca kitab kada bisa, belajar ilmu alat kada bisa, gawinya 3 aja, sembahyang tapi bujur, wudu bujur, baca Quran bujur, 3 nih gawiannya. Lalu kada lawas, hati kada lawas nih memakai waktu juga Bang, setahun, 2 tahun, 3 tahun, ini mamalakan 4 tahun, 5 tahun, mungkin ya 10 tahun lebih lah imbah itu. Lalu nangarannya Allah tadi dibuka oleh Allah ini, lalu dibari inya nih apa aja nang inya kada tahu jadi tak tahu, nang inya kada suak belajar tak tahu. Itu ngarannya jamak Jibril di bahasa Bari. Jadi nangarannya nang istilah dari mutola'ah itu artinya jamak. Di awal kita kan kita kalau nak duduk lah, cuma sifat ma'aninya ada di dalam situ, di dalam duduk berdiri itu ada sifat ma'aninya. Artinya secara keseluruhan dari sifat orang itu tadi ada nyata buka. Ini kan mengesahkan orang yang sudah duduk di hadratul kursi. Jadi ini orang yang duduk di hadratul kursi ini, orang itu mutola'ahnya dibalik. Nah, bukan cuma bakar ramatnya aja, tapi inya
duduk berdirinya mutalaah tahunya, walaupun duduk berdiri tapi hatinya selalu itu. Tapi itu kan anak tahu kan duduk di situ, tapi anak duduk di situ tadi 3 syarat dulu: berjuang bujur-bujur, yakin bahwasanya dunia akhirat dan ini itu urusannya lawan Allah, urusan dunia, urusan akhirat, urusan agama itu lawan Allah, masalah rezeki lawan Allah. Yakin kedua pula bahwasanya dunia ini tempat duka cita, dan apabila menggawe-gawe akhirat itu ini senang, lebih senang ketimbang ada urusan dunia. Ya, nah itu tuh 3 pada syaratnya dulu. Itu pun bertahun-tahun dulu, pada sehari 2. Kalau sehari 2 jadi kan ada bertahun-tahun kan ada juga gagal, enak apa. Cuma apabila orang duduk di hatinya itu sudah terduduk di Hadratul Qudsi, diberi oleh Allah mutalaah. Jadi hatinya ini mutalaah, duduk berdiri ingat ya, duduk ingat, walaupun duduk ingat mutalaah, hati-hati ingat tuh mutalaah, nang dipandang dari sifat dirinya sendiri, dari sifat ingat itu mutalaah harusnya tak buka di mutalaah itu. Dan tiada gaib di dalam jamaah. Nah itu tuh yang di dalam dirinya, duduk berdirinya ingat. Apabila orang sudah di kursi, jadi orang yang sudah duduk di makam, di hatinya ini sudah duduk di hadrat kursi macam-macam. Kalau tadi lah diberi Tuhan ada ngarannya anu bisa berfungsi, ada ngarannya mafatihul mahalul fatihati, itu bilang diberi oleh Allah Ta'ala anu muhadasah, itu bilang diberi mutalaah, itu bilang diberi mujalasah. Nang marasa tuh nang orang nang duduk di sini, nang marasa tuh nang orang duduk di makom ini. Untung ini sekadar mengisah kan. Apabila nyawa duduk di situ kayak itu tuh enak rasanya, rasa hati orang tuh nang kayak ini, nang kayak ini kesahan kita. Ini kan mau sepanggal. Apabila orang tuh sudah berkendaraan, sudah bersepeda, pasti rantai pemutar itu sebijian diberi orang. Ikam nuka kendaraan atau nuka sepeda, maulah rantainya sacuil kayak ini aja, dada, sekulilingan. Kalau sudah sekomplitnya. Nah itu apabila sudah duduk di hadratul kursi, nah kayak itu enak ujungnya. Jadinya hati orang yang duduk di hadratul kursi toh dibalah hatinya tenang, isinya ya musyahadah, mutalaah, mafatihatul mahalul fatihati, mujalasah, ya itu. Ini sekadar mengesahkan. Mun anak tahu angka itu masuk ke mas itu, itu kalau biasanya. Dan apabila orang sudah duduk di hadratul qudsi, Allah memberikan di hati orang nang duduk di hadratul qudsi tadi muhadasah. Muhadasahnya jangan pasti kita bercakap-cakap. Sebagaimana yaitu kitabul haqqi, seolah-olah ini itu bepandaran lawan Tuhan. Contoh orang yang sudah duduk di maqam, orang yang hatinya duduk di hadratul qudsi. Contohnya baca Quran. Untungnya membaca Al-Quran. Untung apa tak? Untung apa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang duduknya tadi di makam hadratul qudsi, lalu inya dibukakan mutalaah pada waktunya mau ucap tuh, ini nama suara ini muntung-muntungku, sifat-sifatku, nama bandar, bunyi suaraku. Tapi inya sambil mentalaah itu hatinya umpat juga ingat, artinya muntungku nang membaca ini adalah kalam labsi, berhuruf, bersuara.
di dalam kalam lapsi ampun kunang bersuara ini ada terkandung kalam dari sifat ma'ani. Ini kan kurang nang di mutalaah, kan mutalaah dulu tuh mutalaah terbuka ya. Artinya aku ini jadi kaum amdir dan kaum bejen ini karena ada sifat roh nur nabi, di atas nur nabi ini ada kalam tuh Tuhan. Lalu ini membaca, jadi seolah-olah nama membaca itu walaupun pada panjenengan mata muntungan nama membaca, tapi ingatannya Allah, itu kurang mutalaah. Kalau orang muhaddasah ini membaca muntung, talingannya ini jadi jawaban dari muntungnya. Contoh orang sembahyang ada 3 rukun, atau rukun qalbi, kedua rukun qauli, yang ketiga rukun fi'li. Rukun qauli ini melambangkan sah adanya rukun qauli telinga seorang mendengar. Bermaikam rukun qauli jabat tapi kan kumat kamin Allahu Akbar. Paling ikam seorang aja ada mendengar, ada jelas huruf-huruf nah ikam huruf-huruf Fatihah nah ikam baca berarti ada asnah rukun qaulinya. Untung banyak Allahu Akbar. Parasa lo kesana main rasa seolah-olah seorang membaca, tapi talinya ada mendengar parasana, tapi talinya ada mendengar bunyi huruf dari rukun qauli kada sah diskesa an. Jadi membaca itu bujur aja nah bismillahirrahmanirrahim enggak talinya sama mendengar. Kalau nak imam itu kan ini memimpin wajarnya banyaring nang kita nang makmum ini sesudah imam walau dhalin amin. Atau kita paling banyak dah bismillahirrahmanirrahim jangan parasa umat kami seolah-olah baca Fatihah kada huruf kada ruas ada sah habis kisah. Orang yang diberi makam kursi pulang oleh Allah, hadal kursi diberi oleh Allah yaitu sifat muhadasah. Muhadasah itu apa? Kitabul haqqi adalah Allah berpandai lawannya. Ini mengesahkan orang yang duduk di situ, kamu nikah anak tahun angka itu kamu duduk di situ. Untuk Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Untung mau ucap Bismillahirrahmanirrahim. Kan untungnya. Untung mau. Ini kan mengesahkan kurang nang duduk di hadratul kursi diberi oleh Allah muhadasah. Jadi kurang nang duduk di hadratul kursi ini ada ngarannya kenenya tuh seolah-olah pandai lawan Tuhan. Padahal untung mana pandai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Untung kamu cekak. Kan muhadasah lain mutolaah lagi. Kalau mutolaah tadinya terbuka sifat kan lain lagi. Ini muhadasah ngarannya. Kalau muhadasah ini kayaknya Bismillahirrahmanirrahim. Percakapan pertama nang mana? Yaitu untuk ini mengesahkan muhadasah. Orang nang duduk di hadratul kursi diberi oleh Allah Ta'ala muhadasah seolah-olah inya ada seolah-olah lagi dasar papandaran lawan Tuhan meskisah nang merasa nang tahu inya aja kan inya nang menjalani di situ. Contohnya ya tadi
Bismillahirrahmanirrahim. Nah ngucap ini seolah-olahnya ini kan orang yang duduk di maqam ada sah. Talingannya mandang. Jakanya rukun kauli itu rukun kauli ngarannya mulut mengucap so talinga seorang mendengar sah selesai. Muntung seorang berkata-kata talinga menjawab. Mendengar itu artinya menjawab. Coba bacaan salah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah talinga aja rasa kada nyaman mendengar. Nah kada nyaman mendengar itu menjawab berarti talinga nih bacaan ikam salah. Ikam tuh mendengar orang bacaannya bilang Ar-Rahman Ar-Rahim Ar-Rahmanir-Rahim. Ikam nama mendengar nah sekali nyaman talinga berarti talinga ikam nih menjawab bacaan orang tadi. Artinya bacaan orang ini kada nyaman. Nah kayak itu ikam apa tadi rukun kaulin ikam seorang kau baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Apabila talinga ikam niranai mendengar berarti coba ikam bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Oh talinga seorang aja kada menerima. Talinga seorang aja kada menerima bacaan seorang. Ini mengesahkan muada. Nah, jadi nak itunya. Jadi seolah-olah bukan seolah-olah inya itu bukan dalam Tuhan. Bisa. Contohnya nak kayak orang sembah ya rukun kauli. Talinga seorang mendengar bacaan seorang, talinga seorangnya pula patuh mendengar nang bujur. Lalu apabila mendengar bacaan kada bujur, rasa kada nyaman mendengar. Kan kayak itu tuh. Lalu muhadasah ternyata sebagaimana segala orang arif billah daripada alam malakut, alam mulki dan alam syahadah. Alam malakut ini alam hati dan alam mengkaliha ikam tuh kada sekali mata ikam nanya apa alam syahadah itu mata melihat orang makan daraan no nyaman kada mati ikam. Nah kayak itu gitu. Betul pula alam malakut melihat orang makan daraan no hati ikam dalam hati ikam umak kalau sudah. Nah kayak itu tuh. Lalu Yazid kitabul haqqi itu bagi kurang nang arif billah itu seperti kurang nang memandang di alam malakut, alam mulki ini di hati. Nah apa tegetek melihat orang makan daraan no kayak itu sehingga jua dalam hati kada lawas jua itu umurnya kecium aspal hati atau hati panjang jua ka orang tuh umur unang kayak itu terus makan daraan atau hati pulang kira-kiranya tuh anak beol itu kan hati kalau mata pulang alam sahada melihat dasar makan daraan nang kayak itu nang kayak itu arif billah. Inya lawan Allah muhadasah tuh apabila sudah terduduk di maqam hadratul qudsi diberi oleh Allah muhadasah. Kalau kita awam, kita orang awam nih dalam sembahyang tuh sifat muhadasah nah Allah bari lawan bebuannya ini sama seperti rukun qauli nah ada lawan kita. Apabila ikam bacaan ikam patuh mendengar bacaan yang wujud kali ikam ini kada mau membahas. Coba tekan bacaan ikam luput. Ar-Rahmanir-Rahim Ar-Rahmanir-Rahim aja talingan akalnya aku udah baca ini hak bakali itu hak kosong kenapa jadi Ar-Rahmanir-Rahim antaringan seorang aja karena nyaman hati pulang bagian tek salah bisa nih kan tahu salah nah, itu maksudnya artinya orang yang duduk di hadrat Allah di hadratul qudsi Allah memberikan muhadasah sebagaimana para arif billah mereka itu diberi akan kitabul bapanda lawan Allah daripada alam mulki yang ada di dalam hatinya dan alam syahadah yang ada kelihatan mata
hatinya kayak gitu. Ujar hatinya, mudahan panjang umur. Matanya melihat orang kayak itu kendaraan, nah kan matanya alam syahadah, alam syahadah melihat makanan gitu. Nah, hatinya pulang pasti bergeretek, kurang nang duduk dia kalma di hadratul qud, musik muhadasah. Ujar hatinya nih alam mulki hatinya nih. Nah, mudahan panjang umur. Ujar hatinya karena matanya ujar hatinya ini alam mulki ngarannya. Alam mulki itu ya hati, alam syahadat itu ya no kelihatan mata nih arif billah itunya. Jadi ini kita ulhaqi seolah-olah kayak orang papanderan lawan tuh. Contohnya buat arif billah itu dua alam diberi, alam mulki dan alam syahadah. Contoh orang makandaraan. Kalau kayak kita maka muhadasah contohnya kurang rukun qauli. Apabila bacaan ikam tu patuh talinga ikam nih patuh mendengar bacaan yang jujur, mendengar yang jujur lalu ikam membaca Ar-Rahmanir Rahim. Ujar hati ikam tuh ya sudah ada timbul. Talinga pulang menggorek talinga. Kalau talinga seorang tetapal. Kalau bacaan orang jujur aja tapi talinga seorang yang tapal itu pulang rakaat kedua Ar-Rahmanir Rahim. Nah ada sebujur sudah 2 rakaat tuh bujur kayak nanti lalu telinganya kuliah setelah kurang baca Quran baca Fatihah artinya luput baca orang tadi kan patuh mendengar lembu. Nah itu makam muhadasah artinya. Makam muhadasah itu seperti orang aribillah yang dibukakan oleh Allah lawannya alam mulki dan alam syahadah. Jadi dua-duanya Mbah melihat. Contoh dalam sana mata melihat satu, mata melihat ini di alam syahadah ini ngarannya berkata, hati pulang bergeretek alam malakut ini ngarannya menjawab yang dilihat oleh mata. Lalu akhirnya antara mata kurang arifillah tadi lawan hatinya seolah-olah muhadasah. Matanya di alam syahadah, hatinya di alam mulki. Kayak itu kisahnya. Mau anak tahu nang kayak itu kan masuk dari awal dari awal tuh kan mau dibari Tuhan hadratul qudus ikam diberi Tuhan ada kursi nanti duduk tuh aja. Apabila kamu mau terduduk 2 hari 2 malam kada uyuhnya duduk memandang aja terlena kasihkan terlena karamian. Lalu kena ujungnya di sini kena sebagaimana seperti menyuruh daripada pohon kayu bagi Nabi Musa. Nah, kayu pepanderona Musa. Padahal Nabi Musa ini basic pander. Kenapa sih kayu nama pander? Atunya Musa nama mandiri aturannya Musa nama mandiri kayu. Ini kayu nama mandiri Musa. Artinya apa? Allah muhadasah. Allah muhadasah nih lawan para arifillah kah, lawan nabi-nabi kah. Kada perlu sidin pakai suara, pakai ciptaan sidin aja kan, pakai batu kah. Batu pepender lawan Nabi Muhammad. Tolong pohon kurma pepender lawan Rasulullah. Padahal Nabi si muntung Rasulullah. Pohon kurma kada beasiswa. Bisi muntung kada ada. Tapi nyatanya setiap kali Rasulullah nabi pohon ini datangan mau ngelilingin Nabi korma ini keliling melindungi Nabi supaya jangan kelihatan. Aturannya Rasulullah nang besua karena sidin bisi mun kenapa jadi pohon nambah dulu memandiri sidin maka itu Nabi Musa ujar tongkat wahai Musa lempar aku. Nah ayatnya nanti palam ayatnya
Nabi Yusuf lantar apa nanti palama apa walakinnallaha harama nanti apa ayatnya itu kan walakinnallaha harama artinya pada waktu itu si ini bertarung melawan bubuhan ahli sihir Raja Fir'aun. Jadi bubuhan Raja tukang sihir Raja Fir'aun ini menyihir tali ditimpa jadi ular di muka istananya di aulanya itu ular halus ditimbai tali jadi ular timbai tali jadi ular lalu tongkatnya ditangkan Nabi Musa ini bakandel wahai Musa lempar aku palama apa idramaita walakinnallaha harama idramaita lalu ujar tongkat bukan dari Allah tapi tongkat nambakan tapi apabila orang duduk di Hadratul Qudsi inya kada memandang tongkat nambakan tapi Allah lalu idramaita walakinnallaha harama ditipai Musa tongkatnya tak jadi ular raksasa naga lah kita lalu dimakaninya ular-ular tukang sihirnya habis makaninya lalu ujar Allah apa idramaita walakinnallaha harama idramaita wahai Musa sadar kadika idramaita ketika ikam melempar tongkat bukan tangan ikam yang melempar apabila tangan ikam yang melempar kada jadi apa tangan ikam kada memberi bakas tapi apa kenapa jadi tongkat dilempar bisa berubah jadi naga walakinnallaha harama pada waktu ikam menimbai Allah menimbai juga nang timbul itu nang jadi naga itu timbayan tuh Tuhan bukan timbayan ikam Musa nah itu maksudnya ular bukan deh anak tongkatnya aja tongkat lempar tongkat Nabi Musa ini pulang tongkat itu bersejarah Nabi Musa Nabi Yakub ya cetak apa hanya Nabi Yusuf itu Nabi siapa Nabi Yakub lah Obama Yakub itu anak Zakaria lah jadi tongkat itu turun temurun dari zaman Zakaria itu turun kepada Yahya itu turun kepada Daud turun kepada Musa itu pulang terakhir turun kepada Ayub tongkatnya nanti tongkatnya itu pusaka tapi ya Tuhan idramaita walakinnallaha harama walaupun tongkatnya pusaka Musa mun ikam nang melempar karena jadi apa mun aku nang melempar aja Tuhan aku nang melempar apa aja jadi terserah innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun amun ikam kawala kun fayakun ada kawan nah itu maqam muhadasah jadi muhadasah itu ini berpanggilan Tuhan misalnya nangkap nang tahu ini nanginya menjalani di sini nang jalan di situ sudah jalan itu dan terakhir kurang nang duduk hatinya di hadrat Qudsi Allah membuka lawaninya mujalasahnya kamana aja di situ tuh Tuhan ada dalam hati orang nang mujalasah yaitu menyempurnakan akan karunia Allah dan menyempurnakan akan nikmatnya dan inilah dari mujalasah inilah kasudahan maqam ihsan. Arti ihsan itu apa?
Kan pada suatu hari Rasulullah dudukan lawan sahabat, banyak buat sahabatnya. Jadi duduk-duduk, betul pada lawas datang seorang laki-laki yang rupa sing bungasan. Itu dikatakan dalam hadis Dihyatul qalbi itu artinya seorang laki-laki yang bungas benar, dan inya datang seolah-olah bukan orang situ, tapi diitihi batis dan bajunya kadada bakas datang jauh orang asing bungasan, tapi kada diam di tempat itu dan kadada di awaknya bakas berjalan jauh. Kan jangannya lain orang kampung situ, berarti orang jauh. Berarti apabila orang jauh mendatangi kepada Rasulullah, ada bakasnya datang berjalan baju kumal muhakah badabu ini kadang. Lalu bertanya lawan Rasulullah, ma Islam, ma iman, ma ihsan. Jadi duduk lawan sahabat. Akan asasi duduk datang mana? Datang ini pulang langsung menemui Rasulullah dan menyampaikan dua lintuhut kepada lintuhut Rasulullah. Imba disampaikannya lintuhutnya lawan lintuhut Rasulullah, dan tangan si pemuda tadi memegang pahanya Rasulullah, bandak di atas paha Rasulullah, sambil bertakun lawan Rasulullah, ma iman, ma Islam, ma iman, ma ihsan. Ujar Rasulullah, yang bertanya lebih tahu ketimbang yang ditanya. Rasulullah ini tahu aja yang datang ini Jibril. Jadi Rasulullah ini pulang karena akan menjawab supaya menjadikan pelajaran lawan yang mendengar pun sahabat. Lalu ujar nang Dihyatul qalbi ma Islam al-Islam an tu'minu billah wa an tashhadu an la ilaha illallah wa an tuqimus shalah wa an tasumu ramadan wa an tutiyaz zakah wa anna hajjal baita man istata'. Ngaran Islam itu, rukun Islam itu apa atau orang nahan dapat titel sebagai orang Islam, wajibnya menggawi nang apabila menggawi nang lima ini, maka orang itu titelnya orang yang satu bersahadat, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, inya melaksanakan sembahyang fardu 5 waktu. Yang ketiga, apabila sampai bulan Ramadan, inya wajib puasa dan berzakat bagi yang ada kemampuan. Yang kelima, haji umrah, haji wajib, umrah wajib bagi yang mampu. Apabila menggawi nang 5, maka orang itu titelnya Islam. Ujar Jibril. Jadi Rasulullah sadaqta ujur jika betul Rasulullah al-iman antuk minu billah amanah billah wa birasul antuk minu billah wa birasul, percaya lawan satu, percaya antuk minu billah, percaya lawan Allah, antuk wa amanah rasulun bima unsila, percaya lawan rasul, wa ma unsila, dan percaya lawan yang turun daripada langit kitab-kitabnya. Hanya percaya lawan Allah, percaya lawan rasulnya, percaya lawan dua malaikat, percaya lawan kitab-kitabnya, percaya lawan qada dan qadar, percaya lawan hari kiamat. 6 syarat apabila percaya lawan yang 6 ini dan diamalkannya dalam hatinya. Nah, 6 rukun iman ini andakan dalam hati, kepercayaan dalam hati, etikat dalam hati. Kalau rukun Islam andakan di luar, bayang pakai awak, puasa pakai awak, pegawai pakai awak, melaksanakan umrah pakai awak, pakai haji pakai awak. Rukun iman di dalam setiap sembahyang, setiap rukun Islam digawi, rukun iman dipakai. Artinya rukun iman apa? Dalam sembahyang artinya kada boleh banyak bergerak karena sopan lawan Tuhan melihat. Lalu ujar ulama fikih
boleh bergerak dengan 3 kali gerakan. Imbas sekali bergerak beraneh, sekali bergerak beraneh, sekali bergerak beraneh pula. Boleh racap tapi dengan syarat disampukan muka dan angka itu ikam pada tausupan lawan Tuhan. Tuhan mencanangi ikam tak. Nah rukun iman ini andakan di dalam hati, dan ini digawi hari-hari. Kalau rukun iman itu kepercayaan aja. Ini diamalkan pada waktunya sembahyang, pada waktunya puasa, pada waktunya berzakat, pada waktunya umrah, pada waktunya berhaji. Diamalkan rukun iman. Ini Allah melihat doaku, ini Allah Ta'ala malaikat melihat doaku. Itu tak? Enggak ada. Allah sadarnya tidak. Rukun Islam Tuhan melihat doa ikam, Tuhan melihat ikam itu melalui hati. Apabila hati ikam dirigat, ikam kada komen marah, rasa. Lalu ujar Rasulullah apa? Sadaqta, bujur lo oleh ikam wahai Jibril. Tahir aku matakun mahsan. Lalu ujar si Jibril, ihsan itu anta budallah ka'annaka tarah. Fa illam takun tara fa innahu ya beribadahlah ikam lawan Allah seolah-olah ikam melihat. Apabila ikam kada melihat jua, tetaplah ikam beribadah, tapi yakinkan oleh hatimu Tuhan melihat ikam. Harus supan macam. Nah itu kan makom kaduduk. Nah di kalimat ihsan terakhir anta budallah ka'annaka tara wa illam takun tara fa innahu yarah, itu terbagi dua. Bagi orang yang duduk di ilmu hati. Kedudukan pertama anta budallah ka'annaka tara, ini makam musyahadah. Beribadahlah ikam sebagai seolah-olah ikam melihat hanya beribadah musyahadah tak. Fa illam takun tara fa innahu ya. Nah ini makam muraqabah ngarannya. Kada kawa musyahadah muraqabah barang. Kada kawa seorang melihat seorang barang nah. Jadi kita Tuhan melihat aku kalau menggawi ibadah ini nah kada wani kecuali sesuai rukun ibadah sembahyang kayak rukun Islam. Nah itu namanya muraqabah nih. Kalau orang maqam musyahadah ini beribadah melihat dulu Allah, hanya beribadah. Nah ini maqamnya nih. Nah inilah kesempurnaan dari ihsan. Jalannya sebelum orang itu maqam musyahadah disuruh maqam muraqabah dulu, ibadah gawi aja bujur-bujur sebagaimana ilmu fikih. Nah itu kan hanya sambil tunggal dikitan ilmunya dicari. Ini ilmunya dicari pula supaya seorang malihat. Angka itu juga maqam orang lawan Rasulullah. Maqam Rasulullah, kajalan Rasulullah ini kan berguru juga. Nah, kadang ada berguru. Berguru, bahyang berguru, baca Al-Quran berguru, baca wirid berguru, berzikir berguru. Misalnya berguru tak? Kenapa? Karena amal ikam na ikam gawi apabila ikam kada berguru, kada terima amsah. Al-amalu bila ilmin marduda, beramal kada berilmu aja dibulikakan la tuqbal kada terima, dibulikakan kada terima. Ikam pulang beramal ilmunya ada itu kalau tapi ikam kada memakai musyahadah lawan guru, kada pun mimpi lawan Rasulullah. Karena jalan Rasulullah itu jalan si guru dan Rasulullah
Sallu kama ra'aitumuni usolli. Bayanglah ikam sebagaimana ujar Nabi melihat aku nang sembah. Ya, hanya ilmu praktek itu jangan bapak jam. Ilmu praktek itu palingnya jangan pandangan. Kamu belajar baca Quran, belajar baca huruf, palingan pasang kayak apa suara si guru mengucap, kayak apa muha si guru mata nih pasang. Kalau maka musyahadah jadi dalam tauhid orang nak duduk di hadratul qudus persis. Kalau orang nak hendak duduk di hadrat Nabi itu lawan si guru. Jadi beramal beribadah itu lain seorang akhirnya tak risiko barakat si karunia guru, yang hanya gurunya kadang mengajari sembahyang di sana ada bisa. Nah itu makamnya kurang lawan Nabi. Kadang belajar asal belajar aja nah lawan guru itu kadang talinga kada mandangarakan lawan suara ada orang talinga itu mandangarakan suara guru. Oh nih kayak ini mata nih meti guru. Kalau sama ibadah kayak itu juga nah. Kada beribadah, kada berwudu, kada ingat lo si guru dihigat nah. Dihayal guru pada waktu melajari berwudu hanya kulit dia malakan. Jangan angkat banyu kecuali sebelum angkat banyu dulu hanya semua umpatin atau hanya berimaman sudah. Lalu akhirnya seorang beramal ini bukan seorang tapi ilmu sibuk. Tanya gue, jangan belajar dong, jujur beramal lah. Jadi orang beramal itu intinya si guru karunia si guru nang beramal itu amunnya orang belajar jujur dari berwudu ke guru baca Quran ke guru itu pasti nah suara gurunya tuh hendak wudu timbul si guru sudah nah duduk ancang-ancang nah, ambil wudu hanya wudu gurunya ambil banyu juga gurunya membasuh juga. Lalu kenapa? Lalu diberi oleh Allah maqam ihsan melalui jalur si guru kepada Rasulullah. Lalu ujungnya antakudallah ka'annahu ta'ala beribadah ikam sebagaimana ikam melihat lawan Rasulullah. Ada yang orang melihat lawan Rasulullah ini ada yang sedikit, ada yang melihat dua Rasulullah sepanggal aja, ada yang melihat dua Nabi sepuncu aja, ada yang melihat lawan Rasulullah setitik aja, yang kawannya kawan. Ada juga bilang orang yang baik-baik melihat dua Nabi cuma lewat mimpi. Ada juga yang kadang melihat apa? Kenapa? Karena inya kadang memakai keterangan si guru. Kenapa? Karena si guru itu sudah kedudukan makam Rasul sudah menyampaikan ilmu untuk orang lain. Cuma yang belajar nih aja lagi, yang belajar prakteknya nah. Baca Quran, wudu, sembahyang, cara sembahyang, cara berwudu, orang ibadahan aja. Nah, ibadah hari-hari ini, ini wajib berguru kan? Ibadahlah ikam, antakudallah ka'anahu ta'ala. Ibadahlah ikam seolah-olah ikam melihat Nabi beribadah. Ini jalan. Nah. Jalan Rasul, kalau jalan Tauhid, jalan Hadatul Qudus itu jalan sebelah situ. Ini jalan kepada jalan yang taparak. Ada uyuh, tapi ikam menjual lagi. Ini guru menerangkan bapak jam, guru menjelaskan si guru itu bentuk seorang pahawai. Ada orang ilmu praktek itu, nah canggih si guru gigi sidin kayak bang becak bebuihan sidin nyambat sidin canggih ini talingan ini kan ada beli tulis. Kenapa? Karena ini nang supaya talingan seorang ini terngiang-ngiang suara itu
Menikah hendak mendengar suara Nabi, suara si guru dulu ikam dengar. Ikam ada Nabi nama suara yang ikam penandulah. Tidak tahu. Anak pemimpin dua Nabi penandulah. Nabi berhadapan dua ikam penandulah. Ada. Nabi berpander. Ikam penandulah suara Nabi itu. Ada. Karena menjadi katarannya ada. Coba aku mau jalan Rasulullah ini tanya mah belajar lawan si guru bujur bu selesai cara bubuduk mandak batis mandak banyu kayak apa si guru tuh nah terus baca huruf kayak apa untung guru gitu. Jadi di rumah kadang ulangi kayak itu kada boleh membaca kecuali dulu hayalakan guru bacaan guru si guru membaca pada waktu belajar tadi hayalakan jadi tadi duduk kayak ini jadi duduk kayak ini tadi batis ini kayak ini pada waktu nama belajar asal ini muntung sini kayak ini pada waktu nama ucap awak sini kayak ini wajib tuh penandu sebiji namun ikam anak dua nabi sebijian penandu guru tuh sebiji kayak gitunya namun kurang belajar praktek ikam taringan mendengar ikam no bertamu dua nabi kada penanggu suara itu aja intinya sallu kama ra'aitumu ushol bayang ikam sebagaimana aja nabi menataku senang sembah sedangkan makam orang istimewa lawan nabi nak kayakin itu antaqulullah ka'annahu beribadah ikam lawan Allah paparaklah ikam lawan Nabi Muhammad seolah-olah ikam alih beribadahlah berimamanlah ikam lawan Nabi Muhammad seolah ikam lawan Nabi Muhammad dalam mimpi kayak apa anu mimpi jangan dua nabi dua para wali-wali dalam mimpi mun seorang kada ada perantaraannya kada ada basic kenapa juga ada basic salah seorang dua belajar ilmu praktek mau dipahawai sampai buku dunia aku rancak aja baca Quran lancak aja lalu mata ini kada ada kontak lawan si guru mata kada ada kontak lawan si guru lalu di dalam mata kita ini kada ada rekaman si guru sedangkan Rasulullah itu manusia juga nah kayak si guru bisa makan bisa goreng bisa gak makanya orang pada waktu tahiyat akhir awal tahiyat akhir bayang tak at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh itu orang nanti karena inya pada waktu sebelum sembahyang berapa tahun sudah inya musahadah lawan si guru nanti suatu saat lalu pada waktu tahiyat akhir karena mau tahiyat awal lalu pada waktu mengucap asyhadu an la ilaha illallah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh untungannya ada rasanya ukti waalaikumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh suara si gurunya kenapa rupanya orang ini setiap kali beribadah setiap kali belajar talingan dan mata ada suara ditutupnya jadinya pada waktu sembahyang nah Nabi menjawab memakai suara si guru kayak baik kemana terbayang para wali atau tak bawa dalam mimpi kan kita ini guring tak mimpi itu akibat bawaan nang dilihat didengar nang dirasa hari-hari ikam di perjalanan ke situ mata talinya apa dengar apa dilihat malamnya terguring tak bawa mimpi itu masuknya melalui mata yang siang ikam melihat melalui talingan ikam dengar di hari itu malamnya tak bawa angka itu dua namun ikam belajar ilmu praktek kawan gurunya ada kalau saya lalu orang nang suhud lawan Nabi itu kan kita kadang melihat dua Nabi ada tahu kayak apa tampangnya awaknya kada sekadar nak tahu di hadis-hadis saja ada suami langsung kayak apa awalnya kita melihat awak
Jalan satu-satunya melalui si guru ini udah perantara. Tapi seorang pada waktu belajar praktek dua si guru, mata dan telinga jangan tak tutup. Apabila tertutup ikam kena tapi ada yang datang karena mata ikam tertutup tertulis assalamualaikum kumnya aja terdengar. Nah kurang apa sa panggal aja juga lihat nah siapa ya disambak guru ya katanya ada sekungan seorang lagi belajar mata kayak itu juga sepau mata nah sepau telinga sekandak hati aduh kayak anak terdapat buan wali-wali mimpi buan wali-wali apalagi dua nabi nyawanya mimpi dua nabi itu paling nyaman habis sudah paling nyamannya apa ya nyawa pada waktu belajar praktek itu talingnya mata talingnya jangan putus sama si guru itu aja itu ngarannya makam jamak kan jamak nanti makam jamek nah jamek tak kumpul tak mimpi syaratnya itu kan nanti sebelum tak mimpi lawan Rasulullah lawan si guru mimpi lawan si guru ini pulang karena guru ini datang pulang katanya asalnya sorangan tak mimpi itu guru ini pulang datang dalam mimpi banyak bawa kawan nah banyak sudah tak itu pulang pada lawas pulang sekampungan bos ini ada nama jubah ada nama japis ada nama selaw handam macam-macam tak itu pulang kan ajar nong nah di situ ini Rasulullah Nabi Anu yang mimpin jadi sama situ penandu saja tapi pun seorang lagi nengen ini ada peperantara di guru kurang belajar beberapa jam guru menerangkan huruf tadinya orang mendengar lalu jangan nabi umpama tamu orang itu dalam mimpi assalamualaikum dia orang dalam mimpi tadinya ada mendengar jadi dalam mimpi itu kayak itu juga assalamualaikum belum kain jatuh orang assalamualaikum 3 kali kan mendengar seorang juga antak budallah ka'anna ibadahlah umpatilah Nabi Muhammad sebagaimana ikam malih ya, makanya orang soleh itu ada nama lihat Nabi sebijian ada nama lihat lawan mata contoh sembahyang asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah mencungkung melihat ada juga nama lihat sepanggal aja tergantung ilmunya tak tergantung inya kayak pemusahadah adanya tuh ya tadi pada waktu belajar sembahyang wajib enggak baca Quran akan guru wajib juga ya dan di belajar tuh belajar praktek tuh cuma jadi celengi dicanangi yang menceleng hanya guru diceleng punya ampihan itu ditihe bukan dicelengi guru ini guru celengnya dia kurang nyawa hampir nenek nggak ada hampir sih hilang sandal tanggal untuk baca Quran dia si guru ni kop tengah semua dengar kop baca dia si guru ikan kop dikandali kop dia si guru kop sampai mencangangin sampai mendengar telinga suara guru jangan suara seorang yang didengarkan ini bujur guru beca dulu nih ya mah ngomong minta pada guru ikam anak tahu bujur kadanya itu si guru ikam jadi sah sembahyang atau kades melalui ujian si guru ikam bayang apa namanya bujur kada rukun qauli ada berapa kompeda ada berapa cara berdiri kayak apa ya si guru ini kayak ini ikam lah ada lulus kan namun lulusan atau ada si guru ini belum berdasarkan ilmu karena asalan bang guru itu jangan kata dua seorang kalau lulus ya ada kayak itu bang guru ikam mbaknya kayak itu tes tangan kayak apa nguntungnya kayak apa enang menyatakan ikam bujur kadanya sebelum Allah Ta'ala si guru dulu rajin contoh hari raya Idul Fitri
hendak zakat fitrah, datang ke masjid, bawa duit, ada nang salitar atau harganya 10.000, ketika itu serang kelata 30, anggap 35.000. Pasti Pak Haji ini dilajari bubuhan. Kayaknya Pak Haji lah niatnya saja kok aku mengeluarkan zakat fitrah atas diriku karena Allah. Pasti Pak Haji ini meti talinya mendangarakan. Ulangi jangan tukang panitia. Saja kok aku mengeluarkan zakat fitrah atas diriku karena Allah Ta'ala. Bujurlah ya, bujur aja panitia. Kan panitia kalau namanya tak bujur hanya Allah dulu deh. Nang kalihatan dulu namanya tak bujur. Itu lah baca. Contoh biar datang ke masjid, biar mampu bacaan seorang saja kok ya. Aku baca fitrah atas manusia sekampungan. Nah, ja bubuhan panitia ajaran anak pulang nama ajaran zakat fitrah sekampungan bahasa mana Pak Haji kan sekampungan ambil kan sekampungan juga ikan menggandahin sepan buang rumah. Nah lain lah apabila ujian panitia ini Pak Haji ini ada Pak Haji lah ini ada niatnya nah Pak Haji baca seorang biar urut pendengar aja. Nah ini anunya batu tulis jadi kertas apakah pian ini zakat fitrah atas diri pian atau atas anak atau atas keluarga atau atas bini atau atas bini anu kan salah. Ada baca. Ada lah baca kayak itu niatnya baca. Ada ya baca. Ini kata baca. Nang menyatakan bujur kadanya panitia. Allah bodoh. Duduk kalau apa beliau dia manusia kada sah. Kalau pikirnya di manusia kada sah salah baca. Anda hujan nang panitia. Pian berjakatnya atas jakat diri pian atas menjakatkan bini anak apa sedang menuju Haji atas siapa ya Pak Haji ini bujur Pak Haji ya harus nangaran niat itu ada qasad ada ta'arud ada ta'yin kamana tujuan pian nanti qasad siapa ta'yinnya siapa nah Pak Haji kamu nangka itu aja Pak Haji atas diriku ini bacaan atas diri pian ini bacanya Pak Haji lah ini bahasa Arabnya di bawahnya ada bahasa Latinnya untuk diri pribadi lalu jiban usahano sajako nawaitu an ukhrij zakat an nafsi lillahi ta'ala sajako aku mengeluarkan zakat fitrah atas diriku karena Allah tidak panitia sah kalau Pak Haji coba ya kayaknya kebian tadi bawa baras saja kok aku berniat mengeluarkan zakat fitrah atas manusia sekampungan barasnya sebutin jangan panitia jangan sah menyumpah panitia ini mau lu Tuhan ini juga kan kada sah kalau aja berarti nama sahkan itu siapa panitia atau si guru nah ya si guru ke bodoh bujur-bujur karena kayak itu tangan nah kayak ini nah si guru bodoh berdiri pulang kayak ini membaca nah kayak ini muka wajib jadi si guru ke membaca tepat ya atau dirandam sedikit iya karena bodoh iya anda dirandam sedikit ulangnya si guru esok ulangi lah 10 ulangi ada pulang tamu ulangi nah berarti belum dilulusakan si guru maka itu kalau kamu guru aja ada melulusakan berarti Tuhan kayak apa itu juga menyawa guru ada melulusakan Tuhan kayak itu juga nah kayak itu jalannya lawan Nabi jadi apabila hendak jalan Rasul jalan istimak lawan Nabi lawan melalui perantara si guru kalau hendak istimak lawan Allah harus mengambil suluk kemana apabila berkumpul lawan si guru tadi nak canggih mendangarakan lawan si guru nah ini karena melalui si guru ini karena ya nang seorang mau mimpi melalui perantaraan sidin tadi melalui seorang melihat sidin mendengar suara sidin tak bawa kepuring saja mimpi para aulia melalui bakas orang neti dan mendengarkan atau musahadah lawan sidin pada waktu 10 teguh puring tadi puring tak bawain melalui bakas nang seorang medisi si guru menurut dia tadi lalu pas mungkin pada waktu si guru
menjelaskannya mungkin sini pandangan sini punya kepada ingatan wali apakah pas akan ingatan wali situ walinya datang wadahnya kata mimpi tapi melalui si guru menyawa mencahagi kada lah mendengarkan kada bawa tunduk aja apalagi si guru angkut guru ya dia guru nah dia guru muntungan kayak ini mete kada tak ingat pula ada mendengar dong ini suara guru kayak ini guru ini memang kop di taringan ini tarakam di taringannya jadi boleh kalau makan ulangi kop sebelum baca kop ingatakan sidin duduk sidin kayak apa tadi sidin tadi duduk kayak ini itu sidin pada waktu membaca muntung sidin kayak ini pada waktu membaca awak sidin kayak ini suara sidin kayak ini kop hanya seorang kop itulah hadirakan pulang sidin baca kop hanya tapi sempurna seorang pandangan dari ujung batis sampai ujung rambut ini sudah sempurna hanya ulangi pulang sidin membaca tadi kop itu maka istimewa ngarannya bakumpul walaupun jarak ini amun nyawa guru kan itu ndak ada kata jangan harap tanah waduh pemimpin paling uyuban mimpi aulia buang soleh sama mimpi daga hantu aduh mana simpang daga anjing buka pedang laut buka pedang laut kami paling bangun kami jaga lambu kop aja dan barat lumayan dosa kita bawa selongkan dan Allah dan mudah lagi aja jadi nak kenal Allah dan mudah lagi beriman nanti bersimat dan mudah lagi kita karena dikukuhkan masalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam firdaus dan hadratin Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa qana bidin anta wa qana bidin anta wa qana bidin anta Allahumma qulubana bi wajhika kama wa ta'amdu bi syamsika wa bi abadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad lisan jami'ati bi hadratil wasi'ati salatan tumidu bi jismina min jismi wa qalbin min qalbi wa ruhina min ruhi wa jasadina min jasadi wa ta'udu barakatuh alaina wa auladina ya nur ya waj'alna bi haqqin nur wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillah rabbil alamin la ilaha illallah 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 muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah fi kulli lamatin wa labasin adada ma wasi'ahu ilmullah